Hai kaum rebahan, daripada bingung mau ngapain, mending main tebak-tebakan bareng. Tebak-tebakannya adalah, mengapa burung terbang ke selatan saat musim dingin? Ada yang tahu jawabannya? 5, 4, 3, 2, 1. Jawabannya itu adalah soalnya, kalau jalan kaki terlalu jauh waka-waka-waka. Terima kasih sudah mampir. Jangan lupa di komen ya jawaban kalian.